Diyos, maray na hapon po, pagirumdom sa mga deboto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan asin sa pag-atinder kang banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode an sa indong mga cellphone, likayan ang paggamit nin cellphone, pagpicture o pagtext kung bako man importante, urog na sa laog kang Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalang kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ni Santa Misa. Diyos mabalos po, matindog po. Sa ngarang kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Beloved Saint Pio of Petrelcina, you had the signs of the passion of our Lord Jesus Christ on your body. You carried this stigma for everyone, enduring both the physical and mental sufferings that rocked your soul and body in a continual sacrifice. We beg you to pray for us so that we will be able to accept both the little and the larger crosses we too must bear during our life on earth, and to offer these sufferings to God, assuring us in a place with Him in eternal life. Please kneel. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, He will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of I Jesus. place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears.
Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary. Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer to the intercession of Saint Pio of Petrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Petrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Petrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petitions. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Petrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of. Which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith, that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial. And should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak, and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late, and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile.
Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata. Pamibi para sa katuninungan sa kinaban. Maheherakon asin maugayon na ama, dai ka masasabutan nin si Isay man na nagsasabwag nin iriwal. Dai pwedeng mag-ako sa imo an si Isay man na namumuot sa biyolensya. Bantayi kami sa samong makatawong kamugtakan na binabalo nin mga mabangis na kahurasaan, biyolensya asin kagadanan. Rangahaan sa imong kaakian, asin buksan ang samong mga puso sa paglaom. Tanganing sa giraray, mamidbidan mi ang mga aldaw nin siguridad asin katuninungan. Lugod pa man, si Santa Maria, ina nin kaligtasan, asin reyna nin katuninungan. Tabangan ang gabos na nagkakapot nin mga armas na nakakagadan, asin nakakalupog. Nabutasan na ang sa indang mga amunisyon. Ang mga nagwawasiwas nin kapangyarihan sa katawuhan. Nasunodon ang lay kan banwaan, asin galangan ang kabanalan nin bukay. Surugon, asin paglingkudan ang kagabsan, kan mga pinapaniwalaan nin mga armas. Maging responsable, asin galangan ang diretso, kan gabos na tawo. Namakua ang ranga, asin kusog, sa mga naghihingowa para sa katuninungan. Sa tabang kan sa iyang pangataman, asin pag-antabay. Siring man, ang lambang saro sa to, magpuo ng gad asin dayupot na maglakaw, sa dalanin tunay na hustisya, pagkaherak asin katuninungan. Kagurangnan, matapos na lugod ang pagbulos nin dugo, kan sa imong banwaan. Inigabos sinahagad mi sa ngaran ni Jesucristo, ang prinsipe nin katuninungan. Amen. Nuestra Señora, tukaw po, sa ngaran kan Ama, asing kan Aki, asing kan Espiritu Santo. Amen. Sa satuyang mga pamibi, isabay man yato ang mga minasunod na intensyones. Mga pasasalamat for the gift of life kan Salamenio family. Pasasalamat kan Peralta asin Narvaez family. Ni Sonny Lianto and family. Ni Kiel Ginro Vargas. Kan Ereso family. Kan Asusano family. Kan Imperial family. For 19th wedding anniversary ni Glenn and Jennifer Isip. For 18th wedding anniversary ni Jonathan and Joed Morga. Pasasalamat kan Condes family, asin ni Jen Mitra and Chi family. For passing the Civil Engineers Board exam of Clarissa M. Balane
kan Balane family. Special na mga kahagadan. For safe travel to Australia, nila Lane Kadag and Nanette Balubar and family, ni Sian Kevin Kadag. And for successful operation and fast recovery of Gracia Sales, ni Nicole Bercasio. Asin para sa kapahingalo kan mga minasunod na kalag, ki Arnel kan Almario family, ki Marlo ni Eden Lanusa and children, ki Victoria ni Maria Paz Antes, ki Adolfo ni Ian and ni Tan and Mariposque family, ki Corazon and Alejandro kan Bezerra family. For death anniversary of Delia and Rodrigo kan Blaser and Toledo family, ki Solomon kan Cardel family, ki Baby Waki kan Kioke family, ki David Sr. kan Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated, ki Christina and Luis Sr. kan Buisa family, ki Princesita and Frediberto ni Catherine Lianto. For All Souls ni Rina Bolaños. For All Souls kan Quinones family. For Evelyn ni kan Nikki and Lala. And for Enery ni Alan M. Luterte. Diyos maray na hapon po, mga tugang ko kay Kristo. Ngunyan, Biyernes sa Oktaba kan Pasko ning pagkabuhay liwat. Magtirindog po. Magkaya-kayang magkurahaw, magkaya-kayang magsaraya, itasang kalo sa pagkumaw, sa pagkumaw. Magkaya-kayang magkurahaw, magkaya-kayang magsaraya, sa mga awit ang Diyos ipaglangkap. Sa ngaran ka naman, sinaki, singkan, Espiritu Santo, Amen. ang pagkakamot ni Kristo kagurang lanta, ang grasya ni Kristo kagurang lanta, ang pagkamot kan Diyos Ama, pakisamaro, Espiritu Santo, mapasaindo ka boss. Asin sa imong espiritu. Natugang ako ang taas na makasalan, tangani magkanay ko kita magsilibrar ka mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako, ki Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibig sa kaguranan ng Diyos. Mayra ka man lugod sa to, ang Diyos sa makakamhan, sin kakapatawadan sa tao makasalan, darahod kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Kagurangan, mahera ka, Kagurangan, mahera ka,
kamurawayan sa Dios sa kaitaasan, Asin sa daga katuninungan, sa mga taong marahay ang buot, inuomaw mi ika, rinurukyaw mi ika, sinasamba mi ika, pinapamuraway mi ika, pinapasalamatan mi ika, huli kan dakula mong kamurawayan. Kagurang na Diyos sa ding langit non, Diyos amang makakamhan, kagurang nan aking bugtong Heso Kristo, Diyos, Kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara ka mga kasalang kang kinaban, kahiraki kami, ika na nagpapara ka mga kasalang kang kinaban, ako ang samong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama, kahiraki kami, ti ikasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan orog ka lang kao Heso Kristo, kaiba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamiibi kita, O Diyos na makakaman sa kodpaman na nagwaras kan sakramento Pascual, sa tipan nin pakipagulian kang katawohan, tugutan mo an sa mga puso na arugon mi sa gibo, an sinisilbrar mi sa pagpahayag nin pagtubod. Uli kay Jesu Cristo, kagurang naniyamos sa imong aki, kay bamong nabubuhay as tinagahade, kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Hinanyugon yato ang enot na babasahon. Pagbasa ginuno sa mga gibo kan mga apostoles. Mantang si Pedro asin si Juan nagtataram sa banwaan, nag-arabot an mga padi, an kapitan kan mga gwardya sa simbahan, asin an mga Saduseyo. Aranggot hulit asinda nagtutukdo sa banwaan, asin nagpapahayag na an pagkabuhay nin mga gadan nangyari ki Jesus. Dinakop sinda asin huli tabanggina, ilinaog sinda sa bilanggoan, sagod sa masunod na aldaw. Kadakol sa mga nakadangog kan mga tataramon, nagtubod, an bilang kan mga lalaki nakaabot sa 5,000. Kan masunod na aldaw, nagtiripon sa Jerusalem an mga puonin banwaan, mga senador asin iskriba, kaiba an puonin kapadean na si Anas, kaiba man si Caifas, Juan Alejandro, asin gabos na kaayon sa pamilya kan mga puonin kapadean. Pinaatubang si Pedro asin si Juan, asin hinapot. Sa kiisay nakapangyarihan o sa kiisay nangaran ginibo nindo iyan? Si Pedro panunin Espiritu Santo nagsimbag. Mga puonin banwaan asin mga kamagurangan, kung kami ngunyan hinahapot dindo, dapit sa karahayan na ginibumi sa tawong ining lupog. Sa pagsiyasat kung paano narahay ang lalaking ini, dapat maaraman nindo gabos, asinin bilog na Israel, na siya na umayan sa kapangyarihan kan ngaran ni Hesu Kristo na taga Nazaret. Na sa indong ipinako sa krus, asin binuhay liwat nin Diyos sa kagadanan, sa bagsikan sa iyang ngaran, uya ang lalaking ini, marahay na sa atubang nindo. Si Jesus iyo ang gapo na pinaghabuan kan mga paratugdok, asin siya naging sarigan na gapo. Ang kaligtasan daina sa iba, sa irarom nin langit, daing ibang ngaran na itinao ang Diyos, na makakapagligtas sa to, tanganing kita makaligtas. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Magpasalamat sa kagurangnan, ta siya marahayon. Taan sa iyang pagkaherak, nagdadanay sa god paman. An harong nin Israel magsabi, an sa iyang pagkaherak, nagdadanay sa god paman. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Ang gapo na hinabuan kan mga paratugdok,
naging patugmanan nagapo. Gibo ininin kagurangnan, makangangalas na paghilngon. Ini an aldaw na ginibo nin kagurangnan, sa tuyang ipagrokyaw asin ipagugma. An gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. Tawan sa mo kagurangnan an katiwasayan asin kaoswagan. Paladan an nadigdi sa ngaraning kagurangnan. Inoomaw mi ika puon sa saimong simbahan. An kagurangnan iyo ang Diyos. Siya ang nagtao sa tuonin kaliwanagan. An gapo na hinabuan kan mga paratugdok, naging sarigan na gapo. An pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa saimong espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Juan. Kamurawayan sa imo, kagurangnan. Iraray sa Jesus, nagpailing sa mga disipulos, duman sa baybayon kandanaw ng Tiberias. Nangyari si ring kay ni nagatiripon si Simon Pedro, si Tomas, inaapod kambal, si Natanael na taga-Kana ng Galilea, ando ang akin si Bideo, ang sinduwa pang disipulos. Si Pedro nagsabi sa inda, ako maninira. Nagsimbag sinda, maiba kami sa imo. Nagiba sinda, sasakayan, alagad kan bangging ito, day sinda nakadako. Pagbanaag kan kagahon, si Jesus nagpailing sa baybayon, alagad day siya namidbid kan mga disipulos. Hinapot sinda ni Jesus, mga katuod, iguana ka mo rin sira. Nagsimbag sinda, day lamang. Nagsabi sa inda, ihulog nindo ang ikot sa too kan sakayan. Asin makakadakop ka mo, ihinulog, asin haros day naninda, naguyod, an hikot, huli sa kadakol na mga sira. Ang disipulong padangat ni Jesus, nagsabi kay Pedro, an kagurangnan iyan, pagadangog, ngayon ito ang kagurangnan. Si Simon Pedro nagbado, hulita, huba, asin luminampaw sa tubig. Ang ibang mga disipulos nagdoong, goyo danikot, na panoon ng mga sira. Haranim nasinda sa baybayon, may sanggatos na metros na sana. Pakawas sininda sa daga, nahiling na igwa ng kalayo, may inaasal na sira, asin tinapay. Si Jesus nagsabi sa inda, dara ka mo digdinin, nagkapirang sira, nabago nindong madakop. Si Simon Pedro nagbalik sa sakayan, asin ginoyod sa baybayon ang hikot na panoonin dakulang mga sira. Sanggatos 50 may tulo, minsan siring kadakol, day nagisi ang hikot. Si Jesus nagsabi sa inda, madya ka mo, mamahaw. Mayo sa mga disipulos ni nangahas, magapot si Isay ka. Aram nindang padagos na siya iyon kagurangnan. Si Jesus nagsabi, nagrani, kinuan tinapay, tinaus sa inda, siring manansira. Ini ani katulong pagpailing ni Jesus sa mga disipulos. Pagkatapos na siya mabuhay liwat sa mga gadan. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na apon sa Indo. Saro na naman na istorya kan pagpailing ni Jesus na nabuhay liwat sa mga disipulos. Ikasabi digdi na ikatulong beses na pagpailing. Alagad kun sa tong bibilangon, ang eno ta pagpailing itong kay
Maria Magdalena, according to the Gospel of John. Ikaduwa, on the road to Emmaus. Ikatulo, itong pagpailing sa Jerusalem na mayo pa si Santo Tomas. Ikaapat ko ta ini, tano ta, nagsabi si San Juan ay ikatulo. Siguro, so, pagpailing sa road to Emmaus, as in man, so, pag-abot sa Jerusalem, maybe they were considered one, no? Apparition. Anyway, sa punto de vista kan ebangelista, o ang nagsurat kan ebanghelyo, gawa manggarusin ang paagi, tanganing masabing ikatulo. Pero ang importante na binabalikan kang kagurangnan ang bukasyon, ang mission kan mga disipulos. The mission did not end with the death of Jesus. Urog panganining nagliliwanag na huli sa pagkabuhay liwat ni Kristo, tinatawan ng kusog, ni inspirasyon ang mga disipulo na from that time on na sinda inaapod giraray piga giromdom sa inda ang mission kan simbahan na maabot ang panahon dahil na si Jesus masagat na sa langit na balik sa iyang ama asin mawawalat sa mga abaga kan disipulos orog na si Pedro ang pagbalangibog kang pagkamot ng Diyos, ang pagpatawad ng Diyos sa paagi kan simbahan. Ang okasyon na iniyo ang pagpailing ni Jesus sa mga disipulos laban mismo sa dagat kang Galilea. Sarong okasyon na masasabi tang memorable sa mga disipulos. Surita, digdisin da inapod ni Jesus na magsunod sa iya, asin nagsurunod sinda. Alagad itong anunsar ni Jesus na siya magagadan, magsasakit, asin mabubuhay diwat. Dito masyadong tinawan in attention kan mga disipulos. That's why they did not know what to do, what to expect pagkatapos na magadanaan kagurangnan. Kaya ngunyan, re-review ni Jesus na sinabi niya ini. Asin ang mga propesiya kan mga propeta, araw kay Isaías, Jeremias, asin sa libro ni Moises, sinibapang mga libro kang banal na kasuratan, kapos ini nagpo-point, nagre-refer sa ipapadara kang kagurangnan o kang Diyos na pigaapod na nagtitios na surugoon sa piring servant. Siniyan mismo ang role ni Jesus bilang Mesiyas. Kaya kung kaito ang mga istorya ni Jesus, kung pigaapod siya na ikan na ngayang maabot, ang pigahalat kan tao, ang simpag niya, bako pang klaro. Dinulita dahi pa, aram kang mga tao, o dahi pa maako ang paagi ng kagadanan, ang paagi ng pagtios bilang paagi ng kaligtasan. Nasanay garo sa mga tao, kang sarong ideya kan Diyos na makusog, matibay, duman sa lumang tipan, no? God was a warrior. God was a conqueror. Tapos ang ideya na ipinalit ni Jesus, ideya kan mapakumbabang Diyos, mapagpatawad na Diyos. Kaya medyo nabigla garo sa mga apostles sa sarong orientation na ini na ang Diyos pwede man palang magadan, na pwede man palang magsakit for the sake of the people. Kaya kung mahilig ta, yun ibaga ang formula
kang Christianity. You accept your weakness, may kasalan sa kinaban, ikaw ni pakipaglaban, ang labang Kristano, nag-aagi nin journey, nag-aagi nin pag-discover sa sadiri na sa iyang kaluyahan in terms of knowledge, in terms of ability, niyaon ng Diyos na handang magtabang sa iya, ang Espiritu Santo na magtabang sa iyang saboton, ang pinapasabot kang Diyos, asin man ang mga balaog kang pagsakit ni Jesucristo, na iyo ang mga biyaya kang mga sakramento, ang biyaya kang tudok sa puso na pagpangadji. Kaya hindi ka boss ang bunga kan paggagalan pagkaboy liwat ni Jesus, na iyo man ang pigdadaratang pundasyon kan sa tong pagtubod. If we just die to ourselves for the sake of dying, mayo po yan nakaulugan. Pero kung nagadan kita uli sa ngaran ni Kristo, perhaps that will mean something. Ulita, ang buhay mo dahil naging sayang, kundi dinulot mo kay bahan ang misyon ni Kristo na kung kayo daan sa iyong pagkakadan, magiging makaulugan, tayo dinulot mo sa pagkamot sa kapwa. At sa pagdulot kayan, nangyari sa imong kagadanan, dahil po nakagadanan sa ngaran kan Diyos, sa iyang kaumawan, ang dahil magkakaigwa, ninbunga. Siring sa pagkagadan ni Kristo, na dinulot niya para sa iyang Ama, ang sa kagadanan man sa rong Kristiyano, will benefit not only his family, his own self, but the entire church. Kaya, ang tuyang mga pagingawa, na tayo tamalingwan ang minanata na pagtubod na isaboy ini sa oral daw, as hindi nanggad mawaran kay paglaom. Ulit ang Diyos, nagadan, nagdulot kang buhay para kita kumusog, maging magayon, ang lakaw kang buhay, kasi magkaigwa nin maninigong kahulugan. Idinudulot niya mo ang narakasin ang tinapay, langing aking kakanot, ninbuhay na mayong kasagaran. Akon mo kagurangan, at sa ngoyang tulong, ngunyan tandakan sa mo'y pagkamot, sa imo asin sa kapwa. Magpamibi ka mga tugang, tengahan ining sakon sa indong atang, maakaw mandugod kan Diyos amang makakaman. Ako man lugod kang kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Pagurangnan kaugaying gibuhang bulanos sa mo, an panugang hunglonan nin mga atang kan Paskwa, tanganing makabalyo kami hali sa mga kinabanon na pagkaara,
Pasiling sa langit no nakamawotan, uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. itaas sa mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanaw sa nakakaligtas na ikakagurangnan magrukyaw sa gabos na panahon. At ang ani, mas mamuraway iharubay orog ng gayo sa panahon ini na si Kristo sa mong Paskwa, idinulot na sakripisyo, ta siyang gayo ang tunay na kordero na nagpara ka ng kasalan ng kinaban, sa pagkagadan rinumpag niyan sa mong kagadanan, asin sa pagkabuhay liwat, ibinalik ang buhay. Kaya sa labi-labing kaugmahan kang Paskwa, nag-uugmahan gabos sa bilog na kinaban, pati nga din ang mga langit no na virtudes, ang mga angheles na potestades, nag-aawit kan himno kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi. Banal, kagurangan, Diyos ang langit asin daga, panawagan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan, pagadanan minadigdig, sa ngalan ng kagurangan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kanagadan banal, purabo din kabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami. Pabanalakan ang buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mo ang kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, pinagpasalaiban sa God sa pasyon, nagkuhaning tinapay, simbagpasalamat binaakini, itinaos sa mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi sa pagkuhaya man kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo. Itinaos sa iyong mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kaini, tainay ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago sin danay natipan na papabodoson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagipuhunin do sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Pagkagadan mo, kagurangan, ipinapamahalan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwan, ipinapahayan, sakot na ikaw kaya kami nagurumdaman sa iyong pagkagadan, sa iyong pagkabuhay liwat. Nagdodolot sa iyong kagurangnan, kaning tinapay ng buhay, singkalis kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mong magatubang si maglingkod sa imo. As nakikimahira kami, nag-aarang na kami nagpapakinabang kang hawak kasi dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Pero mo makagurangnan sa imong simbahan nakalakop sa bilog ng kinaban, tanganing malabas mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mga Santo Papa, si Leon, sa mga bispo, si Joel, sin kang gabos na klero, si Ringman, giramdamas sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, orog dang ginigirumdom, pinapibi sa misang ini, sinang gabos na gadan, tangan nakwasin na sa liwanagan sa imong lalawgon. Kay raki kami kabos, namihibig kami. Tanganin kay Iban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo. Mga banal
na apostoles, sanudas na Deo, sing kabos na santos, sa kaitupan nakapakayagaya sa imo, magkani ko maging kairas kan buhay, daing kasagkoran, mag-umawasin magpamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos, amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Nalugduan ng mga nakakaligtas na togon, pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, ninsiring sa langit. Ansamong kakanon sa arualdaw, itao mo sa muya, ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga kakasala sa muya. Asin na rin kami pagdara sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, sinmanligtas sa gabos, nakaporisawan. Mantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, masin pagdatong, kan samong paraligtas na sa Heso Kristo. Hulita sa imo ang kahadean asinan kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Si Kristo kagurangdan, ka nagsabi sa mga apostoles, tuninungan, winawalat ko sa indo, sa kong katuninungan, tinatao ko sa indo. Hara pagalinga sa mga kasalan, kung pagtubod kan sa imong simbahan, simba pagkanikuan siya mapatuninong si magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ka nabubuhay, nagahade, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tuninungan sin pagkamot nga gurangnan, danay na mapas sa indo, Sin sa imong espiritu. tinawan ka mo kan tanda ning katuninungan. Cordero con Diyos na nagpapara, kan mga kasalan, kan kinaban. Cordero con Diyos na kami. Cordero con Diyos na nagpapala, kan mga kasalan, kan kinaban. Cordero con Diyos, kami. Cordero con Diyos na nagpapala, kan mga kasalan, kan kinaban. Cordero con Diyos, tawid umilin, katuninungan. Iya si Kristo, ang kodero ka Diyos, paparakan makasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang karong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Mga tamanong kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen.
Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Mamibig kita. Pagurang nan, namimibig kami padagos mong bantayan ang mga linigtas mo sa kabanalan, tanganingan mga tinubos sa pasyon nga sa imong aki, magugma sa sayang pagkabuhay liwat, siya nabubuhay nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Tunino, ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu. Sa mga pamibi, intercesyon sa Nudas Tadeo, Maria, inaaning kaligtasan kamo, asin sa mangmal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kanama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Dinurutan na, banal na Eucharistia, lakaw kita sa katoninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening to Father.